Lai hi Ministry Office mun ahin. Tuni hi date 16 November 2022 ahin. Ngailut Tibukim Lou huhhingna camp um ding ahin, 16 a pat 20. Tuni hi 16, nilhah lhunkim ahin. Chulanga hi medical in charge ho jong akitahdoh tan. Gate sunga mi ahung ho lang hi parking ahin. Chulai a campers ding ho ahiuve, chulai a hi nungah ho. Campers ding ho langa khu reception abol uvin. Mun chom chom a kona camp a jao ding. Ngailut um tahtah, vetnom um tahtah. Abang jinei chanei jong umin, abang nungah gollhang ahin. Tahsa hatlouna chom chom nei. Ngailut um tahtah Tibukim Lou ho in Pathen thua huhhingna neina ding le kisuhhalna dinga camp kigong chu tuni hi lhunkim ahung hitan, hall sung lang decoration bol ho jong pon tho mama uvin, thupi tah in anopna thei chan in hall sung jong ajem uvin, chan gei hi asemdoh tauvin. Muntina um sopi u le naote hon jong hiche camp lolhinna dingin itaonauva nakop cheh u hite. Hiche hi koi chom umlou, ajapha chan tomngai a akipedoh ho natong henlang, ipi lampang hijongle kithokhom a pan kila a, isopi ho tahsa gam a loi le pai nung phajou talou ho, Pathen thua huhhingna le kipana nei theina diuva, chulai muna hi tuni date 16 a pat 20 chan hi Pathen thua huhhingna camp kimanchahna um ding ahi. Nungah neopi ahi hiche. Reception langa nungah gollhang ho ahin, mi ijat tabang phatam o? 106. As, 100 val tan a. O, tua hi hung lhung kim nailou. Ijat ham khat um nalai in, list hi 106, 100 aval tan ahi. Tin lungset jal hiche ho hin. Tun, chilang ahin lampi akilaisuh in, chilang hi bedding ho, bag ho umin, chilang hi, lang hi kamasanga che hi Ojapi Evangelist Chinkholam ahin, ministry founder nu. Langa hin anung nung kaga jui in, langa kahung kisuto lhon in. Ama jong hi thudoh kahin nei pei pei ding ahi. Chulai hi man thei ding hitam Ojapi? Thahsat nalai na. O. Hiche hi tuchung camp a lap man teitei dinga, hiche hi mistri hon hitia hi emergency tah a ahin bol u ahin. Tua hi mipi hon hetnom ijat ham khat um ding ahin. Chulanga khu. Ahile print man thei ahitan. Cho, chapang hon bol nante cho, chu nang kisaboi hih na. Nakong nan kisuh hih de. Langa insa ho jong kinga dih lou ahin. Langa khu ineisah peh pau, Oja Pu Pu Lenkhou ahin. Ama panlahna jal a hi insah jong hichan gei hung chal lha ahin. Hiche insah chai chai le nomtah a hall sah thu um talou a. Asunga khu nomtah camp henlang ipi hijongle taokhomna houin ho hung kimang ding ahitai. Hiche hi building thupi tah. Ministry Taokhomna ipi ijakai a jah dinga akisah lai tah hi. Chung langa khu. Chu khu. Pu Linkho hi, ama khu. Hiche in phatah kei chan jo theng ding taona na kop cheh u te, aman jong. Pathen natohna hiche hi. Hung sahpeh u ahin thupi mong mong hi. Hiche hi. Noilang foundation hita hi. Sat khat vei kilhei chai a chunglang khu. Hichan khu kisungdoh ahitan. Hiche aneo neo, achom chom a hung pang tampi aum nan, hijongle. Hiche amen a ijakai hi. Amen a tua hiche sat hin lheipeh uva, hichan hung kigel lha a. Hung sahpeh u ahin. On kah lama tah jong hung ana tong a. Ahung vet lha a pang jeng ahi. Vet tan thei tah kineppi um tah. Ahin ama hi Bijang a um ahin. Nampi natong lamkai khat jong ahi. Taona a ana kop cheh u hitin. Hiche mitcho elbaina kong chat mo ho. Hita hi. Hahsa tah a hul ima kikisah thua kimanchah. Taona in jing jong kinei jou lou pa hi. Ama in amit tah a hung mu phat na chu. Pohnatna nei a, hung kigel lha a. Hiche lai a hi. Hiche in lentah building hi. Hiche hung kigong ahi. Ministry in kumseh a camp disable ho hung kibolpeh chu tuni, tukum a dinga, tuni hi lhunkim ahung hitan, campers ding ho jong atamjo hung lhung tan, anai agamla, mun chom chom a kon ahung lhung tan, hitichun, tuni lha hi camp kipan ding ahin, chulai a hi campers ding ho ahin. Hiche camp um ding toh lhon in ipi ham. Ga hetsah nom le mipi in ahet nom ding. Tampi in ahet nom ding. Tahsan um khat chu. Hiche lai mun a Evangelist teni koma taona kimansah hung ho hin. Taona lampang hi kihong ding ham, kikhah ding ham ti hi mi tampi boina hung kit tan. Ana ding ta deu oi pi chalanga. Hiche hi ministry founder nu ahin. Oi pi Evangelist Nu Chinkholam. Ama ana dong jing u hitin. Camp um ding jeh hin mi tampi in taona kimansah a hung ho hi taona timing kikoi pa hi che jom ding ham ahilou le camp jeh a hi boi pha ding ham ti hi ahet nom tampi aum in, hijeh chun hilchetna neo khat nan nei thei ding ham. Sunday chu le kikhah sa ahin na. Close ahin. Camp um jong le taona phat chu kisumang thei lou jeh chu. Adam lou ho chu boi ahin na, kho jeh chun. Pung 9 a pat a 12 chan, kitao de 12 khala vang, 12 jou a hung ho vang koima phase lou. 12 chan a kikhah ding hi langa, 12 jou le langa class kala chat de hin na. 12 chan vang taona kimang de. Oh, hiche chu. Agom lam tah a hetsahna hin. Oh, ahui hui che hai tabang. Ama khu. Campers ding. Nungah ahui atiu. Ama jong hung lhung kit tan. As, vet nom um thei lheh jing e. Che hung na man. Auto ham. Kari gari na ja. Car. Oh. Chibai. Chibai, chibai. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯌꯥꯝ chibai ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏ, ꯑꯃ ꯊꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯃ ꯅꯪ Nungah nal tah khat nang lhungin. Vet nom um lheh jing in ahi. Langa hi design chom che hi. As. Langa hi nungah ngan te ahi e. Tun lha hi. Kaikhom ho hung kipan ding kahiuvin. Oh, ami. Hiche hi program jo chana hi kimanchahna ho aphat dungjuiya update hung kibol intin, hung i channel uva Gospel Ministry for Disabilities India YouTube channel a chu pi thei chan hung kipe ji ding, hung kilha ji ding ahi ti chu hintin, ana ve jouse, viewers ho jouse in jong camp lolhinna dingin taonauva ana kop cheh u hite. Hichan chan hi sah phat u hitin, kaikhomna le kimanchahna dang dang ho aban ban in ana ngah ji nau hite. Pathen in phatthei boh cheh tauhen.